Dans l'immonde ruisseau, cela faisait plus d'un semestre que Mademba n'avait plus mis les pieds au département d'histoire. Il était devenu plutôt régulier à la pergola, les après-midi et toutes les nuits. Il passait ses matinées à dormir, à se recharger les accus pour reprendre une de ses expressions favorites empruntées à son nouveau milieu d'adoption. Le jeune homme était d'une prodigalité maladive, à chaque fois qu'il percevait sa bourse mensuelle. Tout le temps qu'elle durait dans sa poche, il payait la tournée à tout le monde, à ses amis intellectuels qui ne lui refusaient point cet honneur, aux filles de joie en commençant par Famayeungel, sa bien-aimée protectrice, mais aussi aux pochards éternellement en manque. Il rayonnait de bonheur quand une voix s'élevait pour magnifier ses origines, faire les louanges de sa noble famille, aiguisant opportunément sa générosité. Une dizaine de jours après, quand il n'avait plus un seul sou en poche, Mademba se faisait servir à crédit. Natogo, le barman qu'il avait en bonne estime, lui faisait cette faveur qu'il n'accordait qu'exceptionnellement. L'étudiant en rupture de ban n'en abusa pas, les premiers temps. Mais les démons de l'alcool finirent par prendre le dessus sur le peu de sens de la retenue et de la modération qui lui restait encore. La brume qui s'épaississait dans sa tête ne lui permettant plus de se retrouver dans ses comptes, il décida de tout simplement laisser la gestion de son argent au barman. Aveuglément confiant, il lui abandonnait toute sa bourse, sans même en défalquer de quoi payer le loyer mensuel de sa chambre d'étudiant et des tickets pour sa restauration au campus. Il n'en eut plus besoin, après qu'il eut aménagé à la pergola. Natogo avait réussi à le convaincre de venir occuper une soupente vacante dans une mansarde qui en dépendait. Il avait également accepté d'y prendre ses repas, de se nourrir de cette mauvaise bouffe exagérément épicée vendue dans les bars. Mais peu lui importait, pourvu qu'il bût. Et Mademba buvait de tout son soûl. Tout doucement, il glissait dans les ténèbres de l'inconscient éthylique. Presque jamais plus lucide, il pestait contre la terre entière, s'il ne délirait pas, le jour comme la nuit. Mademba toucha le fond de l'abîme, quand la direction des bourses, informée sur sa situation universitaire, mit un terme au paiement de son pécule, en février 1975. Pour la deuxième année de suite, il ne s'était pas inscrit au cours de maîtrise. Sans subside et n'étant plus dans les conditions mentales de décrocher de la dive bouteille, il rejoignit la cohorte des mandaris. Comme eux, il quémandait et suppliait pour étancher la soif d'ivrogne qui l'étreignait à tout instant. Comme eux, il pouvait avoir le plaisir éphémère d'une pitié généreuse ou se faire rabrouer, se laisser traiter comme un moins que rien. Barbotant au plus bas, dans l'immonde ruisseau, il avait été abandonné par ses amis des nuits chaudes. Fama ne lui jetait plus le moindre regard. Natogo l'avait expulsé de la misérable chambrette qu'il lui avait louée. Dans la cour où il était encore toléré, les clients le fuyaient comme la peste. Il dégageait un épouvantable remugle d'alcool, de sueur et d'habits sales, des relents nauséabonds de pochards clochardisés en conflit avec l'eau et le savon.